Saidi yacho yona neyawo. Eh. Yoraziramo. Naziramo kubicheza. Urakana kubicheza. Mwana yazinga. Aho nabahereza, they are just to give you support. Niyo kumanya urwo rwabo. Eh. Kwakira Honorable Rukutana, responsible for Royal Delegation. Ndakwakira mu Senior UPDF officers, I can see many of you. Ndakwakira mu the generals, senior officers and members of UPDF, commissioners of police, senior superintendents of police, ASPs, warrant officers and other officers. We really thank you. Twabakira buzima. Eh. Rero mwabira bakabetera banga kirashiriza atinichiriza ngaha ekitimu yisha oshiruka okuruferika hansazi mu yes. I can see the whole house is here. Welcome you. Eh. The LC chairman, Ntungamo District, my friend. Eh. The top generals of the country, the senior officers of UPDF and members of UPDF. Eh. Really welcome you. Please be at home. Amwatandika bamwareba ki tumwakabire ebintu bihindukira mu kake. Eh. Ngenda kwakira munywani wanjye commissioner nakureba kandi ayitera ndakwanjura Eh. na IGP iyo nakureba ndakwanjura. Choices zange ziva ku mulamwa gwe bwe ebirungi batemagana gwe. Zira superman, feel superwoman. Baby, you're a super superwoman. Era masange ina kanjeleka. Baby, I'm a kwana gokuchali. Zira superman, I need a superwoman. Baby, you're a super superwoman. Era masange ina kanjeleka. Baby, I'm a kwana gokuchali. Kulio, newe bakufuma. Kulio, newe bakujenga. Kulio, newe bazalama. Zigende tunayimba ffenna tunabeera basanyufu tugende. Every morning you could smile, confession, I wake up, then I wake up. They got me hard, I feel so good, still feel fire burning. Bitch! Tell your friend I'm what I'm still running it out. Carry your way, I got your money, carry your way. Just run for me, take it easy. Tonight, everything looks so easy. They got me running out. Take it easy. Tonight, everything looks so easy. They got me running out. Everything looks so easy. Yeah, I'm just running out. Mwana pia tukamama nojira. Ale atikale kufuria tuwa perumare. Kongasha mwere tikale. Mulete, mulete, mulete. Ebyo byona omukorogwe, mulete omukorra hari oruranda rukureba. Nasho. Yes. Basebe na banyabo benamu murebe afande Katamba okwarukushana. Best man iwe ni mkoko mukabando ije nawe. Ogwene honorable Yona Musinguzi, member wa parliament wa Ntungamo municipality, nija kuba ndiye biri kumwe na Mushetu ndukubategeka. Cyane ni Ntungamo. Ba best man ni babiri kasha no munga mbere ni ogendo so tinge best man nuko mulete. Aine wangu. Yewe. I'm running, I'm running to you. The love that you of the year 2023. Omukoro tubakwire ba best man babiri, itwe tukabatera tore. Turunga Batata, bamama, banyakwento, bashwekazi, ogu niwe omushaija wanje owundozire. Katamba Semakula orukunda munonga. Nimbashaba mumwikirize mumwakire omuheegi. Nk'oku mutwire nimumwakiira. Mbwenu mborekire kuteera omu ngaro ka tubanze tuhurire ekitobobo yaagira ati oti omushaija ati naamusiima nimurabaho. Yoona shi takareetaho catastrophe. Mwebare bano nainye nkureetere omukundwa waawe naamwicurura Yaagira ngu puroguraamu ey'okushwera egyende omu maisho. Katamba mukwate omwimutsye omwimutsye ho omwimutsye aha. Ndeetera akatebe aho ndeetera akatebe aha ebwana omukorera kuriya. Aho niho baayetire abakyara ngu. Yes ariyo naaza kumwengeginga. Itwe abaitu akaba ari kuri omu akusindikire omukono twakwera kifuba. Afande oine eky'okwenda kugamba okwate microphone omanye ebyana obanza wabuuza ogiguha nayo eri pistol. Yes ma'am. Bagamba pistol wagisya. Iwe buri omwe namwebuuzaho atakugira ati reka tutaahe. Caroline, my dear wife, the time I have spent with you, you know it better. How it has been enjoyable. Now I am giving you this ring as a sign of love. And this is a love which is not conditional. You just trust in your God, and then other things will come. There is no need to rush. Abambada akatamba taine yaku mwene egi niimwe. Ekyo niimwe. Okay. Katamba yakira yaba emirundi eshatu arikusheka ogu n'ogwa kashatu. Thank you. Omushya ogu muteerere engaro z'amaani most especially abariga kutunga mwayabajwekyera gye munonga munonga munonga. Hariho ondiijo. Hi, hi. You're welcome, everyone. Carol, you're most welcome in our home. We love you. Feel at home. Hello everyone, Carol, we are happy to see you, and what we are going to do for you is just to take you to our home, and we pray that really you fit into our home and you be part of us. Thank you. Kamera. Kiri hariho mwenda mbere mufuna mwenda mushitami kiri hariho. Kwatiramu kakye nyongyere nyakiire abantu aba omuri Bushenyi nyenda nkwakiire sebo Major General Kakaari warohobera abantu kandi n'owaitu naruga aha Sheema. Sema 1 2 3 go. Yes. Reba abantu boxer. Yashabahiza bakazana. Reba reba nawe Barebe nakumva singo nazo mahinda. Karolina akeshongora afande Kasaba sebakora. Thank you. Kukyekora ninga one of the paternal uncles ahingire kandi ku araheze kuhingira nitwija kwakira omugurusi ondiijo side egi ariku acknowledginga ebi ogu yamushaba ku arikuza kubikora. Ku turaheze ekanisa netuhaasirira netuha omugisha okwo nikwo kuhingira omugurusi. Abagyenyi baitu, Abanyarwanda, abantu mwena mwena Caroline arikuza kushwerwa Ntungamo w'omwami Katamba. Mbwenu Tinkire bingi munonga kwonka nyine okushemererwa kureeba ngu muhara wangye yaatunga omushaija ow'okuza kumuyamba nawe akamuyamba. Mbwenu tumutware omu Tumutware ekirimubaho kyona, ogaruke orore ndeebe ninkishoboorora. Kwonka nimpamya ngu omuringo ogu mwamutwaramu teribaasa kuba. Mwebare munonga kandi mwebare kuba munywani wangye ou mbaire niinyesiga munonga munonga. Mwebare munonga. Mwebare Daddy, ka tuhurire ebigambo by'okwakunura engingo. Muzeeyi Viigi, bagyenzi bangye abu naija nabo, abantu boona abaija kutahira embaga, ninkusiima tihaine bugarukiro. Webare kumpeereza muhara waawe. Eki wanshaba ninza kukikora. Nawe naamugaita aha baana bangye. Ninza kumureeberera nk'oku obaire noomureeberera. Tihaine, nimpamya obu turigaruka aha kugira ngu tugaruke tukuteganise. Webare munonga. Rev. Tushabire. Mwecureeze tushabe tusiime Ruhanga. Mukama Ruhanga w'eiguru n'ensi, tukusiima ogu n'omurundi ahabw'oburungi bwawe Yesu, ahabw'eka zombi ezi twaba nitureeba, tusiire orutindo ahabw'abaana baabo Caroline na Katamba, kandi nitukusiima ahabw'omukoro ogu na byona ebi waakora Mukama ahabw'abazaire kwikirizangana kuruga nibatandika kuhitsya hati. Obu twaba nitureeba Caroline naatiira orutindo rurungi ahabw'eka zombiri, mbwenu Mukama nitwenda kukukwasa Caroline ahabw'eka ei yaazamu omuri Ntungamo, oyongyere kumugirira embabazi, oyongyere kumukwasa abe omukazi emanzi, agire emicwe, bamworore nka ishe oku abaire naamworora kandi areebe ekitiinisa kyawe Mukama. Ruhanga w'eiguru n'ensi nitubakusiimira, oyongyere kubeebembera omuri byona ebi barikukora n'ebi baraarabemu omu mikoro endiijo yoona eri omu maisho gaabo, nitugikukwasa Ai Mukama. Kandi byona ku biraakorwe gye Yesu, twongyere kusiima embabazi n'oburungi bwawe, Iwe Yesu Kristo, Mukama waitu. Kandi Mukama abarinde, abakize omushana gw'amaisho ge, abaheereze obusingye, kandi obusingye bwa Ruhanga oburengye okweza kw'omuntu weena, bwongyere kurinda emitima yanyu n'obwengye bwanyu. Mugume nimumanya Ruhanga n'Omwana we Yesu Kristo, kandi omugisha ogwe gukurinde Carolina na Katamba omu maka gaanyu, gurinde eka zombiri ezatiire orutindo, mukagira omukago ahabw'abaana baanyu kandi mukaikirizangana. Omugisha ogubembere mwena aba witnensinga eki kandi gubaheereze obusingye omu bushwere bwanyu, abaine amaka, abatakagizire maka gubembere gubakwase kugira amaka, bagire obusingye kandi nitujumirira bingi ebiriho omu bunaku obu ebitari birungi ebitahirire amaka gaitu. Mukama omugisha ogwo gube n'abantu aba, gubarinde gubembere gubakwase kubaheereza oburungi bwawe n'okuba gye omu iziina rya Tataitwe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Orikwera. Amiina. Twaza kuteeza ekishushani aha, ninza kushaba. Bushenyi Shaka Municipality akeesimba n'abantu mukaaga yaabasinga. Abatakundeeba mpwireyo. Sayizi n'egi Ruhanga akantoorana niinye kandi. Abatakureeba okozire ki? Mpwireyo. Chairman mpwireyo nikwo kundi nti. Haine ebintu ebi nkusiima gavumenti ekaihaho omushoro oba ku eyihikireho omushoro guri nka oba ku mbanyeta omwana oba ku ndi omuntu mukuru naaba ndi okwo enyima akaana kanyeta kati ija oreebe. Ako watandikire ijoza aha. Akaana kakweta kati? Kati ija oreebe. Kati ija oreebe. Webare sebo. Ati ija oreebe, ati mankaza kumbuuza ah'okusheesha. Ati nkihika haihi, akaana kambuuza kati weeza ngu okarwara tuduura. Hoona mazima tuduura neeza n'omu bantu. Twashoberwa, kuba tukaba twine ekyeshongoro kyaitu omu ky'okubanza tukukyeshongora kikanteganisa na hati kyanteganisa. Tukaba tutandika, itwe abaana bato. Nk'oku turikura turi aba bahango kandi baraingwa. Naayenda oburaingwa bwabura. Hati naakimanyiira naamanya ngu ngya kuguma nti. N'obu waakumbwira ngu ngya kuba muraingwa noombiiha nyowe hati ndi aha mpwireyo. Ab'eishe-emwe nyine ekyeshongoro kimwe ndingye nteereyo ndiga aha. Iwe. Kyekyo kyenyine. Kandi otakanya ngu ezi sente naaza kusiguramu ebintu. Ez'abaronzi. Sound, sound. Aha. Yes, sound DJ. Ewe mwana. Eh. Eh. Yesu alinda mama omwana gwali kushasha afayonoka ekindi Yesu alinda mama mukuru wanje oweyo omugabo n'ijukuru bona n'abaana nawiranira natuganira byabireho n'ebikwisha omumaisho abakurugire Yesu nabaga Thank you. Mutakagira ngu n'ezangye nk'omuntu. No. Esente nizitwara aha district, ndonda chairman Jafari Basajja Baraba. Zimuheereza. Ngu muze kukora enguuto? Oshanga tukora oruguuto obu, obu, Mazinga, Nyakabirizi. Kwonka naanye tinyija nyenka, niija n'omukyara. Ruhanga akamumpa, hoona aine oruguuto nanye n'omukyara wangye ari aha. Omukyara imuka osiibure abantu aho bakureebe, bareebe eki nyine. Reeba reebe. Reeba obuzibu, reeba da. Reeba. Hati ebi nikyo kirikumusigira omuka. Hati niinyenda kureeba naayingana nkaanye. Byombi ni bigufu. Kwonka omukazi eki arikukora Ruhanga wangye n'eki. Yewe. Hoona reeba yaanyeta. Yakweta. Mwebare munonga. Kwonka hati emirimo. Nka nashanga omu kasheshe n'omuringo ninyeita. Oru n'orutookye fiizi Amina. Hati Apu. Yes sir. Omurimo gw'ogw'ekiharani omuntu yagukuha. Emirimo nkagirekaho egyo emirimo erikundusya ogw'ekiharani okuvuga emotoka nkihika aha kiharani nahweire amatsiko nakitamaho. Naaraba amaguru gaakwo omu mwanya, naakusiibura. Kwonka emirimo ningikora emwe, nkaguha. Nimbaasa kuba omwambuzi, kwonka ekifubiro kyangye ni kikye. Omufumu, abantu boona bakajunwa. Ab'eishe-emwe nimbakundira kimwe, mbayeta Abu Muwonge, kansara Central Ward. Naanye abantu bakaansharamu bampeereza oburo, sente zaareebeka. Kwata omuzindaaro. Iwe, aba Central Ward bakagyenda bakoramu enshobe omu kuteera akaruuru, ogwo ni kansara waabo. Hati abaguri ba Mabuza Town Clerk aine masters, ogu n'ogu Mabuza Town Clerk ekibuga. Abu. Kanshabe muteereho na Rebo ak'omu ngaro abantu. Abagore bitu b'erizooba Carol na Fande, abazaire ba Carol kandi n'abazaire abaruga Rushenyi, political leaders abari omu mwanya ogu. Omwanya ogu gurimu abantu bakuru baingi, we recognize you and respect you in your different capacities. Kigambo Bugyenyi, Director wa Manifesto Implementation. Abantu mwena omu bitiinisa byanyu ba nyabo na ba sebo, ogu n'omukoro murungi munonga kandi nk'abeebembezi baanyu titurikwenda kugushiisha. Kwonka nitwenda kusiima munonga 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 famire ya Nviigi okutweta kwija kuba aha naimwe. Nyowe aha tindiho nka memba wa paramenti kwonka ndiho nk'omutuuze wa Kanyonyi aha twineho amaka aha Buseeri turi ba neighbours so twashemererwa munonga. N'ahabw'ekyo niinyija kugamba enshonga ibiri. Enshonga y'okubanza n'okwebaza abazaire ba Carol okumushomesa. Itwe nk'abakyara eizooba eri twatunga ekitiinisa kandi nawe yaakituheereza. N'ahabw'ekyo mwebare abazaire kushomesa omwana w'omwishiki. Ntwire ninkigamba nti omwana w'omwishiki n'ekirabo kandi ku akura yaakira agaruka owaabo agitambira. Nitureeba ebigyendererwa byaitu nk'abakyara kandi nk'eihanga ryona okutwariza hamwe biriyo nibihikiirira. Ekirikushembayo, niinyenda kubendeza obushwere burungi. Obushwere n'ekintu kirungi. Nyowe orikubugambaho mwinemu experience y'emyaka 30 n'ekintu. Nyine abaijukuru, nyine abakamwana. N'abakwe bariyo nibaija, n'ahabw'ekyo obushwere n'ekintu kirungi. Mbwenu Mukama ku araabe yaabaheereza ekintu kirungi, obushwere mugyende mubukwate gye kandi mubwagazise abandi. Tubaase kuruga omuri egi katemba ei turimu, obushwere bugumeho nk'oku bwabaire buri, oku buri hati kandi bugumizemu tugire abaijukuru n'abaijukuruza. N'ebyo Mukama waitu asiimwe. Naatsigara ndi Katusiime Annet Mugisha kandi ahabw'embabazi za Mukama niinye omukyara omujwekyerwa ahabwa Bushenyi disiturikiti. Omukuru yoona nabuzaho Abanyabushenyi. Ogu ni munywani wangye, ni my colleague kandi nitukoragana kurungi omu ishengyero erya 11 Paramenti ya Uganda. Mwebare munonga. Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Aha. Amaziina nibanyeta Musinguzi Yona. Ku nareeba webare kumpereza omugisha n'obu ndi owa sayidi egi ngu nanye mbaase kuramutsya aha bantu abaruga omu nshonda z'ensi yoona. N'obu naninyija ku natandika nintemba aha, omukoro gwambuzabuza. Ku twaba nituruga kuriya, jaamu yatukwatira tukuruga kuriya mpaka kuhika aha. Nabuuza munywani wangye Katampa ogu nti. Nooshusha ngu ni nka mutabani wa purezidenti ariyo naaza kushwera kuriya ahu yaaherize kushwera. Byambuzabuza, ku naahikayo ebintu byambuzabuza. Kwonka mureke tuteerere Mukama omu ngaro niwe yaakikora. Katampa ogu ni munywani wangye munonga kandi imwe Abanyabusheenyi niinyenda kubamanyisa muzeeyi Karo oku ahu yaaza. Mazima aga Ruhanga yaaza ahu ahikire. Nimmanya nk'omuntu oine laavu, rukundo, erugire aha mutima. And your daughter will never regret. Ekyo niinyenda kukibamanyisa. Niinyenda kubeebaza okushomesa Abanyabushenyi imwe nitubatiina Abanyabushenyi, muri abantu b'amaani. Hati mwatuheereza omuramuzi ogu. Ekirikuutana kwabo kiri oku omu kabineti okankwatira abari omu kwiba amabaati hati omuramuzi nk'ogu nikyenda nambwenu omushango haine omushango ogu mbe niinyenda kutwara omu kooti ninza kugutwara ahari Buganda Road aha mpaho tubanze twakwata ahari aba mbwenu amazima nooba ota minisita okatandika kwiba eibaati rya siringi 2000 minisita kwiba eibaati rya siringi 2000 eti. Mwebale Katamba webale kutworekyereraho na Karo ahabw'okuba omu paramenti ogu hoona yabagamba ngu munywani wangye munonga tubaire twinemu eiteeka eri turiyo nitubaga ahabw'okuba amaka gaaza kuhwaho turiyo nitubaga eiteeka ry'abasiyazi kwenda ngu tubemereze abakuruhagira ngu turubage mwemereze emikono. Turubage ninga turire. Mugyende omu maisho. Ahabw'okuba eijweri hariho abajungu ku baaherize kumanya ngu Uganda twaza kutandika kubaka eiteeka eryo, bagyenzire omu paramenti baayohereza obwishiki burungi bw'obujungu ngu bwije butukonvinsinge butubuzabuze eminyeeto ngu tutabaasa kuruga aha muramwa ngu twange kurubaka. Hati mbabuurize, eka nk'egi imwe nimwenda kutandika kumanufakicaringa abantu shi omu myaka 50? Imwe nimwenda omushaija aze aha mushaija, omukazi aze aha mukazi, ekirikumanyisa timukwenda ensi egaruke ezaare? Timwena omu myaka 50 nimuza kutandika kumanufakicaringa abantu? Nimwenda ngu tuzaare tuta? Nimwenda ngu abantu babeho bata? Ekyo ekibuuzo tibakigarukiremu, twena paramenti twasharamu ngu eiteeka turiteho, ou baraashange naakikora eiteeka rimukwateho. N'ebyo bikye, mwebare munonga, mwebare kutuhaisa ekitiinisa, omukoro gwaba ogw'amaani, mwebare Abanyantunga mwebare kwija tukashendekyereza Mister Katamba okwakiira omukyara waitu ogu. Mukama asiimwe. Mwebare, Kandi Abanyabushenyi mwebare kutuherereza emanzi egi, yamarayo obwire bukye kwonka ebintu eine waaka, waaka waari. Kare nagaruka nkatwananga, hoona niinyenda kwija kuheereza. Kugamba twembi, omwe niwe araagambe nka munywani wa Katamba. Kwonka nyowe baagira ngu ngambe sentensi ibiri kandi nizo nza kugamba. Sentensi ey'okubanza n'enfumu y'Abanyankore ahabw'okuba nyowe ndi Omunyankore. Neegira eti, Enkoko ekanywa amaizi yaareeba ahaiguru ati naayoreka muranga. Mbwenu munywani wangye Katamba wayoreka muranga ekintu kyona abantu bakireeba kandi bakisiima. Ekyakabiri kandi ekyamuheru. Reero mpe munywani wangye nawe agambe. Katamba akakunywana munonga, wanywana munonga. Kandi okuba ngu okanywana munonga, waija washwera omuhinda nkanye. Abo obagara ori omuhinda. Kandi abahinda tibacweka. Itwe turi abahinda abatacweka. Mbwenu obwo nibwo bunywani bwangye obu wandeeberemu naiwe. N'ahabw'ekyo ninkushaba obunywani bwaitu bugumizemu. Nyowe naiwe ku tuba nitugamba aha simu, our last statement is rukundo egire eta? Rukundo egumeho. N'omuri ebyo, ezo nizo statements zangye ibiri ezi naaheza kubagambira. Ka mpe munywani wangye Kamusiime nawe agambe ebigambo ebye ahabw'okuba titurikwenda kushiisha obwire bwingi, abe niwe yaagamba ebigambo bya banywani baitu. Webare kuba munywani wangye Katamba. Mwami Katamba na Karo, abazaire baitu, abeebembezi bakuru b'amadiini abakiri aha, aba officers of the army in your respective capacities, n'abantu mwena omu bitiinisa byanyu, ladies and gentlemen. Katamba oku tukamanyana kumara twasya emyaka 26 turi abanywani. Kandi nimanya omu ngyeri ibiri, okubanza nkaba ndi omuserukare, naija nahuumura aha myaka nka 14 ehweireho, tukabanza twakora hamwe omu mahe, kwonka na ku naarugire omu mahe twaguma nitukoragana. Kandi nooreeba ngu omuntu mwaba nimumanyana aha murimo, kandi okaruga aha murimo mukagumizamu hamwe, ekirikumanyisa ngu n'omuntu orikugira ki? Otakuhaisa mukago. Ebingi hoona Rukuta naabigamba. I had the chance to supervise Katamba as my junior. I was his senior, I was his commander. Byona ebintu he's now my senior but he was also nawe akaba ari ahansi yangye some time ago, many years ago. Kwonka Katamba nk'oku Honorable yabagambira, n'omuntu wamuha eky'okukora ninga task nagyenda agikora agimaririza so I can say aine focus. Kandi omunsi waaba otaine focus tokakora ekintu okakiheza. So n'omushaija w'omuzimbwe, n'omukozi, timweremwa. Kare niinyenda kukugambira omu mazima nti Katamba takwija t'omuntu okwija kuhenda munonga. He is so hard working, he will work day and night. Yaaba nayenda kukora ekintu, omu rujungu tukyeta go getter. Go getter nooba oine omuzimbwe. Kugira oti eriizooba niinyenda kuvuga emotoka nkaraara Karamoja kandi nteekwa kuraarayo. Nyowe niwe Katamba ou nkumanya. Ekindi ekikuru munonga hoona aba yaakigambireho eki nkumanya ahari Katamba n'okugira emikago n'okuguma n'abantu abu otwire nabo. Ensi emirimo neeba mingi itwe obundi twebwa banywani baitu. Eby'okukora oza oku oyetooroora kwonka Katamba waamara ebiro bitaano otamuteerire esimu naakwijutsya. Naakuteerera oba n'ekiro oba n'omushana akubuuze beishi obayo? Oti ndiyo. Ee, aha naayenda kumanya oku ori. So eki nooreebera aha bantu oku twija eriizooba. Tokubaasa kukunganya abantu boona ou otakugira ki? Otakukuuma mukago. So Katamba niinyenda kukwebaza. Kandi kankwebaze on my behalf and other people who are here. Abataagamba, banywani ba Katamba mwena twabajwekyera. Ebi na ebi twagamba tihaine eki twabiiha byona n'amazima. I'm just repeating what Honourable had said already. So, omu bugufu tubendeze obushwere burungi. Karo okunde abantu. Okunde abantu. Katamba wangye nowamanya turuge aha kyaro kimwe. Watunga time oije oyakiire nyina y'enyankore. Nyine z'enjubu. Mwebale munonga. Aba General Officers b'amahe abari aha na other senior officers b'amahe, abanyabuzaare ba Karo n'abanyabuzaare ba Katamba, abaami n'abakyara. Amaziina gangye ndi General John Mateeka. Bandabura ahabw'okuba ndi retired. So taine oku ndagambirira amahe kandi ntari mu uniform, ntakiri mu uniform. Kwonka ninkunda amahe, ninkunda UPDF and I'm part of it. Omutima gwangye, omu shagama yangye, I think I'm UPDF. Nkagizamu nkuzire 1984. So tukahika aha 86 ndimu kuhitsya obu mpumura 2018. So omu bugufu nsabingire eihanga eri omu mahe ntakahumwire, nkasabinga eihanga eri emyaka ataano n'ekyo 52. Well, tindikumanya tihariho omurungi otagira akamogo. Kwonka nkaheza emyaka 52. Naatunga satifiketi yangye, baahandiikamu ngu nkatakabaga muntu mubi, therefore nimbaasa kugira ngu emyaka ei nsavingire, ei naasavinga eihanga eri, nkagisavinga nk'omuntu ohuriire. Omuntu ohuriire ekinkumanyisa orikumanya eki arikukora. Okukunda eihanga rye akarikorera ebirungi atarikoreire ebibi. Na baagira ngu namba ari Katamba. Abaana nibandahura kwonka baagira ngu namba ari Katamba, Katamba n'omwana wangye. Omu buzaare ni nyina rubi. Nangwa kubagira ngu kubashaba ngu ngamba ahari ekyo. Ahabw'okuba eby'amahe, yes, akakye aku ndikumanya, n'omukozi murungi, n'omuserukare murungi, naakunda eihanga rye, taine kibi kyona. Kandi naanye n'obu naahuumwire, kwonka nimbaasa nimbugana bakama b'abandi. Bangambira ngu Katamba n'omusirikare daradara orikukora eki eihanga rye ririkwenda. Ebikiri aheeru y'ekyo takirimu. Nk'oku naanagambire, nyina tari munyaanyazi wa tateine. Nyina owagyenzire owahuumwire. Anna wa Semakula. Semakula ari aha baba bamworekire. Anna akabugana Semakula baateeranwa baaba omushaija n'omukazi omu 1976. Omushaija gwabo ni Katamba ari aha. Katamba. Rukundo ei barikumugambaho, oku akunda abantu, nikwo ishe na nyina baabaire nibakunda abantu. Nyina Aana akaba naakunda abantu. I can tell you this. Ahabw'okuba twagamba ahari Aana, Katamba otamugambireho oyegyendesereize, Katamba naabaasa kweyita nari naawe naakukwata kubi. Tarikwenda kukwita ahabw'okuba tiwe ngu naita kwonka nyina Katamba ni special person. Rukundo ei Katamba ainiire abantu nk'oku naanabagambiire naagiha abazaire be. Eshagama eruga nkahi? N'ahabw'ekyo rukundo akagiiha aha bazaire abaamuzaire. Eky'omugisha mubi omwe takiriho kwonka ondiijo ariho. Katamba nyowe nk'omuzaire we. Nyowe nankunda. By the way, nyine n'omukazi wange ari aha, nyabo nakwemera yemeraho kakye. Yakushaba. Aha, ogwo kare shitama. Katamba namweta anti. Nagamba kuba ari anti wa Katamba. N'omuka ningira tinkanzayo. Katamba oku akunda ba nyina. So, Katamba nakunda abakazi abakuzaara abantu. Nyowe Katamba kanya tunomanya ati Karo mpaka ntibitashikandi yanshoborera nanamya ati mpaka omugurusi wanjye Bigi, webare webare kutuha omwana wawe. Twakusiima munonga n'eriizooba nyenda kunoga munonga. Webare, webare kuba omuzaire murungi, webare kutuha omwana wawe. Kunaizire aha nahakunda. Nyowe omu magara gangye ninkunda ebya farming, ningyezaho nk'omuntu. Konka kunaizire aha nakunda owaawe nkakigambira aha tiwebare, webare kuba farmer murungi. Nahati niinyenda kukyongyeraho, webare, webare munonga. I am sure abantu bakunuuya abaingi nibakwegyeraho ekyokozire. N'eriizooba ku naahika naija bukiri kare naayetegyereza naijuka ebi naagambiire aha. Na hati ninkusiima, webare, webare munonga. Na omuntu omwe yayagambire omu speech ati kuteera manya kuteera ki, manya kuteera omukazi we. Bantu mwe, abasiima kuri okuteera tikuriyo. Nyowe niinyenda kubahamiza Karo Katamba ogu tinkuhamya ngu nabaasa kukwata n'orurimi rwe naagira ati okwihaho Katamba yaagira ekiniga. Nyowe nimugira nti iwe okoronda engoma abe niiwe waagira ki? Abe niiwe waateera. Omuntu tateerwa. Omuntu tateerwa. Kandi owaitu tikiriyo. Ekindi n'omusirikare. Mazima ga Ruhanga omukazi wa UPDF wamukwataho ori aha kizibu. So Karo, iwe huumura. Nangwa n'obu akugira ki, nyowe ndi aha. Just say, "Uncle Katamba yakora eki n'eki n'eki." Then you will see me. Noza kweki nakora. So n'ahabw'ekyo muhuumure. Omwishiki wanyu ari omu mikono mirungi. Kandi mwatureeba, Rukutana yagamba, abandi bagamba, boona bagambira n'abantu abakwatagaine na Katamba. Abantu abatakubaasa kwikiriza Katamba ngu akore ki? Ngu ashobye. So Karo, rest assured, na bagyenzi bawe mwena abatakashwirwe mwije mutwendemu abashaija ahabw'okuba turi abantu bahuriire. So tihaine tinkwenda kushiisha obwire. Katamba n'omukazi waawe nabasiima, mwebare kuhitsya eizooba eri. Karo, iwe na baro, nyowe n'omukazi wangye twabaha ente. This one eriyo. Mwija kwija nimugitwara turugyehereza and look at me, oine shoza in me. So otakafa. Nimbendeza obushwere burungi, amaka marungi na ruzaaro. Mwebare munonga. Kanshabe. In charge of counter intelligence. Ninsiima abazaire baitu embaju zombi bakamba omukoro gwaitu abatureeta aha, Karo na Katamba. Ninza kugambaho bikye ahari Katamba ahabw'okugira ngu nimmumanya. Mugyenzi wangye Kamusiime yaamugambaho ahabw'okuba tukatandika na Katamba emyaka nka 24. Kwonka omuri byona, Katamba nimmusiimira okunywana. Ndi aha omu kiti naanyizire nka munywani we kandi nka mukuru we. Obu abaire naatandika ekintu eki, akangambira ngu ahakureete. Kare onyowe torikummanya, kwonka kyona ekirikukufaho ninkimanya. Mwamureire gye ninkimanya, mwamureire kubi ninkimanya. Buri izooba naija nangambira kandi muhika mukansoringa nka mukuru we. Mbwenu Katamba ninza kumugambaho ebintu bibiri. N'omuntu w'amazima. Abashaija baingi aha baine amaka abiri n'okukiraho kwonka nibabishereka. Kwonka kureeba Katamba naatukorera ekintu nk'eki, naakuhaisa ekitiinisa atagiire kukushereka, ekyo nikikworeka kwonka kiri omu training n'emirimo ye oku agikora. Katamba ninkusiima. Ninkusiimira amazima gaawe ku otarikukumanya omu matu. Ninkusiimira obukozi bwawe ku otarikukumanya. Akozire operations nyingi ahabw'okuba ekitongore eki atwiremu haine operations ezikikora. Obu obusingye omu kureeba mushutami haine abandi abari aheeru. Ningira afande mu mateeka nobaasa. Haine abatabyami, haine abariyo nibakora kwonka nibakorera abantu nkaitwe nk'oku turi aha kugira ngu eki turakore kyona kibe kikoreirwe omu busingye. Katamba yebare contribution yaawe. Afande Deputy CM ahi ku naninza kwija namumanyisa. Tiyabaasa kuba ari aha kandi nawe yanenda kuba ari aha nk'omu kiti kye nka Rugumayo kandi at the same time nka mukama we kwonka tiyabaasa kwija so yagira ngu kuturarye aha ngu tuhikeho nkaitwe twena otwanjurire Karo then ekirabo kyaitu nitwija kukikwata. Kwonka nyowe nk'omuntu, ahabw'omukago gwangye naiwe, iwe n'omukyara waawe naabaha ente, owaitu nimbarira, tiharikuhabisa, noohamanya nk'oku tuziirwe hamwe, oije oryakiire. N'ekindi. Nka afande oku yanshaba kugamba aha updf, updf nebakunda ahabw'okuba n'eihe ryanyu. Kwonka haine ebi tukubashaba nk'okuza kureeba ebiriho hati. Nkaimwe nk'abantu tushemereire kukwatanisa okubirwanisa. Abaine empakanisa zaabo muhakanisize omu busingye nka ba Honari Baaba oku bakutwaza omu Parliament. Mugambire abantu eihanga riri under attack, different enemies, different forces are trying to attack us, are trying to dominate us, but we promise you as UPDF titurikwija kubahemukaho kandi mwebare kukunda Mukama waitu ahabw'okuba akasingye aka koona niwe akataireho. Mumuhurikirize, nimwija kukwatanisa naitwe kandi nimwija kugumya obusingye obu. Ebyo n'ebigambo bikye, nimbasiima, nimpendera, nindaganisa Katamba eki waatukorera n'okutweta ku oraahikye omu headquarter twija kukukorera naitwe nka banywani baawe, nka bagyenzi baawe n'okukusiima ebi oyozire nookora omu kitiinisa kyawe oku kishemereire ahabw'okuba tiwaakora a regimental wedding as of now. Kwonka ntakagyenzire naahuriraho Revuranda aine ekigambo eki yaagamba. Yaanaagira ngu ku muraarye aha murahukye muze omu kanisa. It's good. Kwonka nyowe Revuranda, ekanisa n'abantu aba niyo y'okubanza. Ekanisa terikubaho etaine bantu. Aba abantu n'abajurizi n'omu maisho ga Ruhanga eki kyakorwa abantu nibajurira Ruhanga nibamworeka ngu eki baakora eri izooba kirimu okukunda kwe. Mbwenu Katamba yebare munonga n'ebigambo ebyo bikye. Nimbasiima mwena. Ruhanga abahe omugisha na rukundo egumire. Hurira abatakukunda kugaita oku bakuteera omu ngaro. Ekyo kyakiri ekirabo kimwe ekyakabiri. Nakuheereza akarabo aka. Hati akarabo aka n'akarabo k'amaani munonga munonga munonga. Ahabw'okuba nikakwata ahari buri omwe ari aha na buri kimwe kyona ekiri omu nsi omu. Egi ni Baibuli. Hati iwe nikumanya ori lawyer ori omuramuzi, what does the constitution say? Ebi orikusiibamu ebi. Ngamba. Aka ka Baibuli karikwoteho ogume okateeka omu muhanda gwanga yaawe. Wowe niwe obushororongo obushome kandi oyekwase Ruhanga. Naija kukusiima. Eri wanda wanda kufa kubi okore ebintu otwiremu oha? You are finished. Ikosi Ruhanga oruga aha bintu ebyo bya constitution. God first. Twaza aha kirabo ekya kashatu. Ninza kweta Arnold Rukuta na Kigasha aije aha. Ogwo omushaija omukureeba ogwo ni murumuna wangye kwonka nankiza obuhango. Kwonka n'omuntu arikwetwara. Murareebera abasha abakuza omu theatre abakushemeza abantu? Emitwarize ye niwe ogwo. Mbwenu ninkushaba my young brother Arnold Kigasha Rukuutana onyambe onshindikyereze n'omukyara waitu. Tumutware ebya Kampala noomanya hati tuza kushanga omuramuzi noomanya ngu ori aha rubuga noomanya ngu nootemba yaaba ni boda ngaaha. Agyende afune akooma ak'okubaasa kumurahutsya agyende aze kukora emirimo yaaki y'eihanga. Ahabw'okuba itwe twena abari aha, buri omwe ashemereire kuba aine responsibility y'okugira eki yaakorera eihanga rye. Caroline takwija kukorera eihanga rye, nyowe eihanga nkaribonabonera naarara omu kishaka, naateerwa enjura, naarya ebinyaatsi, naanywa eby'abantu. Caroline tokwija kuba otyo, noija kuguma nooza kukora orikuvuga motoka. Kandi reeba ngigyo. So, Kubanza kwakira V8 otagyenda fiizi. Motoka 5,000,000 kuza omu katare. Abenzi nibo mugyendera omu miryango. Joita ona makutina Hariho abasirikare abaija bakatira amabara. Olikimuli ekitunyakawogo. Ashaba abandi tubaase kuba. Kimuli kyaroza kigamba mama. Olikimuli ekyaroza. Atanonkoma ninguma ninshaza emigyere. So it will be very hard to manage. Nimanya emicwe y'abanyankore nk'omu kuhigira tubaasa kuba twayenda kuruga. Ninkushaba taata Nviigi ku twakuba twakunyiiza otusaasire. Kandi nindeeba signals wareeba aha eki barikweta body language naagira ngu everything is positive. Mumuteerere omu ngaro. Ekindi nyowe tinkuza kuza side egi, tinkuza garuka side egi, turi aha. Ahabw'okuba embaju zoona baabigamba, naaza kubigarukamu nimba naarenza. Ekyakabiri, niinyenda kusiima Ruhanga. Kureeba ngu omu nteekateeka ye nka Ruhanga, Mukama w'eiguru n'ensi akateekateeka ekintu eki kyabaho. Kandi nimusiima ahabw'okuba nibagira ngu ebintu byona ebirikubaho nibikorwa oha? Then itwe twija twongyera kukora. Yebare Taata, yebare Kasingye Maria, yebare Ruhanga ow'ahaiguru, yebare Mukama waitu, yebare Taata. Kandi tukusiima nitwebaza eshaaha nk'egi kureeba ngu naiwe waasharaho waategyeka, waategyeka Taata Ruhanga ow'omu iguru, Ruhanga ow'omu nsi, Ruhanga ow'ensi yoona, yebare kutegyeka ebi byona niiwe. Kuri yaaba atari iwe taata, I don't know. But for you, you know better. Yebare kandi tukusiime. Ekyo kiri ekyakanga. I had someone whispering behind. Ekyo n'ekyakashatu. Ekyakana, ninsiima gavumenti yaitu nungi egyo. Erikwebemberwa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Nangwa nyowe mwene mweta uncle ahabw'okuba omwe twaba twine n'emikoro owaitu naija ashikaho. Nkaba nimpindira munyaanyazi ogwe Jacqueline Nkata. Muzeeyi came and nyowe nimbaasa kumiitinga muzeeyi omu mwaka emirundi erikuhingura eshatu nari ena. Tindi minisita, tindi cabinet minister kwonka kukimanya nibakimanya. Na hati obu tukugamba ahari naamanya ekikuru ekiri aha. Tinkuza kubeiha. Ekyakataano, ninza kusiima abantu abarikunkoresa. Ninza kusiima Uganda People's Defence Force, amahe g'abantu. Ezi gavumenti ezi ezitwihireho, abaserukare batakubaasa kukora ebintu nk'ebi. Ninza kushiisha biliyoni zangye za sente ngu ninza kushwera omukazi? Bakaba bateekaho road block, omukazi naaza omu katare nanga kushoma bamukwata bamutwara. Couldn't waste money, couldn't waste time. Kwonka ku twareebire biri bityo, twasharamu turi abaana, egyo enkora twagiihaho. Nambwenu omuntu orikuhakanisa enkora egi ayezire ebihame, he is not easy. Orikuhakanisa enkora egi eriho egi eya NRM, Oyezirikye ebihame, kandi manya ngu torikwija kubaasa. Twaba tukiri aha. Ekyamukaaga. Ninza kusiima abazaire baitu embaju zoona. Noomanya. Embeera ezi orikurabamu kukuza omuntu okamwihamu akaba nk'omukyara wangye ogu aha worship Caroline Toshabire omu Igara. Nyowe manyo nashwera Prince. Prince abamweta bati. Very good. Kandi nanyowe naba Prince. Kuba nashwera Prince. Yowa nohakana oze kuronda omu byafaayo. Omwigari yo namutwara. Take it. Ekyamushanju. Abantu mwena mwena banywani bangye. Omwami Twine Danex Suppliers ogwo omushaija omukureeba ogwe emerera Twine. Mwamureeba? Ninza kwimutsya munywani wangye Dokita Ben Bemuga kandi my uncle mukuru wangye. Yebare kunshendekyereza. Ba sisters bangye, Omukyara General Mukasa, Rugaya. Nemwisha. Bagenzire kare. Kare turuhare. Ati nyamanya tinkukunda kuhurira guess what? Mwahurira? Abantu aba nimubareeba? Eh? Kuruga maama waitu atwara. Mwebare. Nyowe ente ezindi eza Aunt Stella ez'okugamba. Akampaho n'ente rurembo nyowe ninkunda abantu naanye nagigabira Kano Deo wa Kiki spokesperson waitu w'amahe yagitwara. Omukyara wa Mercy Rugaya. Reeba rurembo ei mwatwire ekaba eri eya Aunt ija omwebaze. Ogu nampa ente, ogu anyegyesa ebya sente. Ahabw'okuba maama akamuntsigira, yebare kunyegyesa kukora esente hoona rimwe. Yebare munonga. Afande Kamusiime ariha? Rugayo. Imwe mugyende imwe n'abandi. Na na Afande Alex Rwomushana. Akiriho? Niinyenda niinyenda muri abantu aba mubeetegyereze. Hati Afande Kamusiime ogwo nyowe niwe yaabandize kuunyakiira omu mahe. Na Brigadier General Rugumayo bakaba bari ahansi ya Afande Late Mayunga. Baanyakiira. Tukaba turi abantu baingi by the way. Abantu nka 400. Niinye baayihiremu bampa ofiisi ndi omwana muto. Bampa n'emotoka y'okuvuga nkaba ntakumanya n'emotoka oku erikugivuga. Reeba ogwo. Ogwo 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 ogu orikureeba ogwo. Afande Kamusiime ebyangye niiwe Ruhanga niwe arikumanya. Ruhanga akukwatireho omuri kimwe kyona eki orikuteekateeka kukora. Afande Irobo. Nomureeba ogwo omushaija Afande Alex ogwo? Nyowe na maama arikuza kufa akaba naamumanya. Alex n'omuntu otakuryangatanisa. Baaba bagambire ngu nitukora bizinesi, nangwa n'obu ndaabe ndi omusirikare ahabw'okuba nyowe ninkora emirimo y'amahe wantuma results ninzireeta. Tinkukyererwa kandi nkakikuzire kukora emirimo yangye yoona. First come, first serve. Wareeta emirimo ningikora, wareeta bizinesi ningira ki? Ningikora. Ogwo omushaija n'omuntu ari very very upright. Kandi n'obumwe na byanshobera nimutuma nkorera ebintu byangye. Nyowe nkafeerwa maazaara aha ndwaire covid. Alex ogu niwe naatumire yaija aha yaaziika maama wangye aha. Hati omuntu nk'ogwo okamukorera ki? Ruhanga akuheereze omugisha. Eky'aha muheru, reero amahe bo nibakunda ebintu ebi barikweta drugs, enyota. Nyowe ebintu by'enyota ti ambition yangye. My mind is very very clear. Kwonka omuntu owaatairemu ekintu ekyo, reeba n'okunyunyuta orikubanza oranze kugimpeereza omu bantu b'okureeba. Reeba hariyo abantu baingi okwe tinkubaasa kwimutsya nka jaji kwonka nookimanya. Tinkubaasa kwimutsya Uncle Mateeka nkakugambaho nookimanya. Na n'abanyabuzaare boona aha side ya maama banywani bangye. Harimu omukyara bamweta aha worship Sarah Tusiime oba akiri aha? Yebare kundwanira entaro. Kandi ogume nondwanira. Omurimo gw'okukora Ruhanga naija kugira eki yaakukora. Nyowe ninkora ebintu bingi kwonka Ruhanga ninkunda obumwe kumwekorera wenka. Kandi nyowe Ruhanga tinkumusitresinga. Tinkamusitresinga. Madamu Sarah webare. Wagira ngu oine omwami waawe bari nka twakwakira sebo. Iwe ndakumanya ogyende obuuze kano kagwisa niwe yakungambira. Mwebare munonga. Hati nyowe ebyo naabihezire. Hati ekyamushanga. Nibagira ngu n'obururu nibabiha kandi tubusinga munonga. Nyowe ndi aha kyamushanga. Ninza kuza aha mukyara wangye Caroline. Omwigarure. Hapana. Itwe turi abakama itwe tukusimba abantu. Ti akasimba akaranga. Kwonka ninkukunda sebo. Ori takusimba. Caroline ogu Ogwo omukazi omukureeba nkamureeba 1913. 2013. 2013 nibwo naareeba omwishiki ogwo ari Makerere naashoma amateeka. Itwe emirimo yaitu nootushanga omu kanisa, otushanga omu katare, otushanga omu za yunivasite, otushanga omu paramenti, otushanga za state house. Na n'omu bishaka nootushangayo. So ku naabaire ndi okwo naamureeba. Bakaba bari abaishiki nka mushanju. Hati ntuma omuserukare mugira nti, Irooko ogyende ogambire omwishiki oriya nti abaanyu nibakwita. Of course nyowe nka kamanda nakutuma noteekwa kwiruka kundeeta. Hati ku yaamureetsire, naamugira nti, Nti nooza hi? Nti ndi owaanyu ninza kugambira sho. Ati ya maama otamugambira. Nti nyowe nakuheza. So atandika kumporomayizinga ngu ntagambira ishe kandi omu mazima aga Ruhanga nkaba ntakumanya ahu akuruga. But it was the quickest means of approach kuko bagira ngu nobaasa kuteera ekisi kugira ki? Nkakiteera naaraba. Naaguma na Caroline na n'egi eshaaha. As much we've been having some saboteurs that has been trying to interfere our journey, but I think the message has been properly received. You must watch the space. And as I talk, there are some criminals who are around us. You must be careful. Should you dare again, I will crush you. Ekyamwe, hati ninza kuheereza ebirabo byangye, nomanya amanya aba MC nabo obumwe nibahika barenze. Hati nindabira nta Caroline ntakarabiire ishe owa muzeeyi. Nindabira ntakaroreine, ntakabarabiire banyina abamize. So nyowe eby'ebintu ebi tinkubikozesa. Nyowe ndi omuserikare nkagataaha ndi omwana, ekintu eki barikweta order ninkimanya at my age. Mureete ebirabo byangye mbigabe. Now, abazaire baitu ab'orubaju oru orwa muzeeyi Viki naija omu maisho gaanyu kandi muzeeyi naakureetera ekirabo kyawe kandi nyenda oshutame aho nyowe nkikureetere. Ahabw'okuba okuzaara omwana nk'ogwo okamwihamu na n'ahi naamushangire okakora omurimo muhango. Kandi ebintu bingi ebi nkozire naiwe noobimanya. Nyowe tindikukuhungaho, ahu oraagume noonyenda ogume onteerereho na shaaha mwenda gw'ekiro niinyija kuguma niinyija. Kandi webare munonga. MP ikiriza ekirabo kitware omuzeeyi. Onareeba erizooba wakigwamu. Ndowooza agaruka kutegyeka nyekyakare wagaruka omu paramenti. Mzee, eki n'ekirabo kyawe. Baitu abanyankore tugire omuntu owakukunda n'owakuha eky'okwefubika nari eky'okweshweka. Byona biri omwe. Hati biri okugyenda waiza. Best man owakabiri ekinkira mzee. Ekyo kya red ekyo. Ekyo ekyo. Ekyo kiriho emotoka ekyo. Kikwate gye sebo. Ekyo nikikuru. Mzee bamureetera enkoni. Mzee. Hati ejo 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 bakakutwara nanka Nairobi. Haza wagyenda n'enkoni nyowe nka ntagireebire ku wakiri aha kishaayi naareeba enkoni ekuzire. Aha kishaayi twakuguza nkoni. Ministry of Trade. Beemuga iwe ori omushuubuzi. Muronde obukondo mumuteeke aha kishaayi. Kuri yaabaire nka nimugura akaba atakuza kugyenda n'enkoni egi. Hati naakugurira enkoni nsya muzeeyi. Orangije. Onarabija. Hati muzeeyi enkoni egi eine amapeesha. Nooginyiga. Oteeka ahu orikwenda. Kurugiirira amarira agu orikuba noogira ki, nootemba. Bataija kugaruka kuza kukutwara, bakaza kukuteeka aha kagaari otarwaire. Otembe amadaara, onyige amapeesha enkoni egire ki, otembe gye ohike ahansi. Ahabw'okuba ku yaabaire naaruga omu kishaayi naatsindika abaana bangye ngu bagyende bamurondere, baagira ngu twareeba omuzaire bamutsindika aha kagaari. Naagira nti owangye niwe naayetambuza, kwonka niwe baabaire nibatsindika you can imagine. So muzeeyi webare. Ekindi. Naakugurira akantu aka. Oreke kuguma nooyeta waayeta omwana kukureetera aka chai ori omu kishengye, oreke kweta tokiine maraka g'okweta. Ogume onyege akati. Hati iwe muzeeyi nyowe nakuhweza kandi ku oragume noonyendera nyowe ndiho. Webare munonga Ruhanga agume akukurinde. Omanya hati wahinduka wayaka munonga nyowe wawanyiga. Yebare Ann. Owakukunda n'owakuha eky'okweshweka nangwa oryekufubika. Reero okugyenda oyeshwekye. Obyame otereere nyowe ndiho. Eshonga eya 10 naza aha mukyara wangye. Her worship Kyoshabire Caroline Omwigara. In fact nyowe naaba ninkweta aha worship nimba nimpurira nyine amashemererwa maingi munonga munonga. Hati shi nibangaha abaine omuramuzi? Kandi ekindi nyenda nkugambire sweet omu bintu ebi oraagume nookora. Nyineho anti wangye nibamweta Anti Harriet. Lilian ari nkahi? Lilian? Nobu ori wabura nokimanya. Lugaya. Big yeah. Pasika oriyo nomukapucharinga. And never forget Aunt Harriet. Dogo nyina kusa. Ekirabo tikiriho. Kiroko. Nakureeta ebintu ebi. Hati. Mwekoreza direct. Omukyala wangye Caroline, nyine ebirabo bingi ebi naakureetera. Nyine ebirabo bingi ebi oine ebi nkuhaire. Nyine ebintu bingi, ebintu byangye kandi ebi oine ebyawe. Kwonka orunaku oru naatuzingamu obuntu bukye omu bintu bingi ebi twine. Niinyenda mbikuheereze omu maisho g'abantu aba. Ahabw'okuba biriya nibintu okwe ogure okwe omu supamaketi oshanga nooguza n'ebintu abantu batakukiitikiriza. Hati niinyenda abantu bawitinesinge ebintu ebi. Eky'okubanza ninza kukurabira eshaaha. Hati iwe waronda kufa kubi omu nsi omu, okore otaine timetable, you will never progress. Gyenda otware eshaaha egi ogihanike omu nju yaitu, buri kimwe kyona ogume nookikorera aha ki? Nawe waaza kubyama obyamire aha shaaha. Waaza kukora omurimo gwona okorere aha shaaha. Wakyetegyereza? Ekyo hoona reeba okyakiire okigaruze omu baaga. Kikirize hoona reeba kyakiire. Akaba naayetwara nk'omwana. Nambwenu ayenda kunkorera eki ndi ntakubaasa. Ku naabaire ndi omu Mwecuba, ati niinyenda oze aheeru. Ababirizi bakakura akaruuru. Hey, let's her reverse. Enyuma taliyo bantu. Thank you.